Ttezzmeɣ deg yiman-iw, qqareɣ d nekk i iḍelmen. Mi muqleɣ deg wussan-iw, ṭṭlam i ten-id-yemlalen. Ttezzmeɣ deg yiman-iw, qqareɣ d nekk i iḍelmen. Mi muqleɣ deg wussan-iw, ṭṭlam i ten-id-yemlalen. Ah, ur yelli d lebɣi-w, ay imawlan-iw, wagi d ẓẓher-iw, ur yuksan ḥedd i t-yuɣen. Ah, ur yelli d lebɣi-w, ay imawlan-iw, wagi d ẓẓher-iw, ur yuksan ḥedd i t-yuɣen. Ttezzmeɣ deg yiman-iw, qqareɣ d nekk i iḍelmen. Mi muqleɣ deg wussan-iw, ṭṭlam i ten-id-yemlalen. Ah, ur yelli d lebɣi-w, ay imawlan-iw, wagi d ẓẓher-iw, ur yuksan ḥedd i t-yuɣen. Ah, ur yelli d lebɣi-w, wagi d ẓẓher-iw. Ur yelli d lebɣi-w, d tewwurt i t-itebɛen. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk i wid i ɣ-iḥemmlen. Azul i yemɣaren, ass-agi d asemmiḍ, awet udfel deg Ferḥunen waqila, ya. Ass-agi d asemmiḍ. Ula d nekkni kif kif, asigna atan yella d asemmiḍ, aql-aɣ-id à moins 2 waqil neɣ acḥal. Ana d ula d aman, ula d aman yenɣa-ten usemmiḍ, ah. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk i wid yukin. Azul i wid ibennun luzinat, mačči d ǧwameɛ. Agi d luzin n waman, ay atmaten. Luzin n waman, illa wasif. Ala xedmen-as luzin n waman. Ad ttfiltrin aman bac ur ttxaṣṣan ara di taddart-agi. Wagi d wid arraw n Ɛisa, wigad iseḥsaben, wigad ittxemmimen i wass azekka. Ha? Atan, ana d waman da, ana d waman akkin. Ha, préparin-as lluzin n waman. Lluzin n waman-agi, teẓram akk acu i d aman. Tamurt i k-iɛeǧben, akken tebɣu tili. Ma ulac aman, d lxali. Ma ur tesɛi ara aman, ulac anda ara tessiweḍ. Ma ur tesɛi ara aman, ulac tudert deg-s. Ma ur tesɛi ara aman, ulac akk anwa ad tt-id-iqerrben. Ama d aɣersiw, ama d leḍyur, ama d lɛibad, ama d, amek i sen-qqaren, les extraterrestres. Xaṭer aman, qqaren-ak l'eau, d acu-tt? Aman, d acu-t? D l'oxygène. Donc, acu d l'oxygène? Ma ken-ixaṣ akken l'oxygène i le confinement, ad temmtem. Ba, aman, da kif kif. Ma xuṣṣen waman, ččen aɛqil. Ma xuṣṣen waman, ad temmteḍ. Lmakla, ma telluẓeḍ, ur tettemmateḍ ara. I ma tfudeḍ, ay atmaten, ma tfudeḍ, qqaren-ak inɣa-t fad. Deg wawal s teqbaylit, inɣa-t fad. Donc, azul fell-awen, azul akk Iqbayliyen. Ad s-iniɣ ad ken-iḥrez Ṛebbi, les nouveaux maires, tmurt taqbaylit. Ad ken-iḥrez Ṛebbi, ad ken-yawi Ṛebbi gar ubrid n widak akken iɛeddan. Ncallah ad teččarem lǧiban-nwen, wa tettaɣem deg warraw-nwen, i tfamilt-nwen, di laṣel-nwen, akka tettuɣem déjà, akka tettuɣen widak iɛeddan. Yessensen akk, ata gar ifassen ipulisen, gar ifassen iǧadarmiyen, xaṭer ttɛemmiden, gar ifassen n ccyax lǧameɛ, nwala-ten d acu i rebḥen, d acu sɛan. Donc, atan l'usine n waman. Voilà, c'est l'usine d'eau. Bonjour. Donc, wagi d l'usine n waman, s-nini Rebbi, Rebbi a weddi, awi-yaɣ-d yiwen am wagi ar wasif-nni n Taxuxt, d tamacint, d tamecṭuḥt. Voilà, d ak-tt-id-fuṭin, d acu-tt, a sidi. Attan unité de traitement potable, champ captant de la Chise. La, ma ẓriɣ d acu-t ay atmaten. Muqlet ay atmaten, ugad ifehmen. Alors, il est l'ingénieur, constructeur, Pinto, génie civil, fondation spéciale, GTM, Normandie, Centre, wagi, Veolia, OTV, Sogea, Nord-Ouest, AEB, électricité, ligne d'eau, architecture, paysage, Décra, ingénieur conseil, agglomération. Donc, wigi akk nɛawen-id d lluzin n waman ara xedmen dagi, ay tecbeḥ, ay temleḥ, ay tecbeḥ, ay temleḥ, la, la. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ur d-qqareɣ ara ssalamu ɛlikum, axaṭer ẓriɣ ssalamu ɛlikum-agi yettadrisi kan i yergazen. Nekk heddreɣ kan i yergazen, heddreɣ i tlawin, i teḥdayin. Alors, ma d-tiniḍ akken ssalamu ɛlikum, mačči am nekni s teqbaylit. Ma d-tiniḍ ɛeslama-nwen neɣ ɛeslama-nkent. Ɛeslama-nwen i yergazen, ɛeslama-nkent i tlawin. Axir fell-awen i yergazen, axir fell-akent i tlawin. Ma ssalamu ɛlikum-agi yettwaxdam kan i yergazen. Donc, ssalamu ɛlikum-agi a tilawin, ur tettekkimt ara deg-s. Kunemti tecwaṭen. Kunemti ur kent-iḥsib ara lislam. Kunemti, même ssalamu ɛlikum ur ddimt ara deg-s. Xaṭer ssalamu ɛlikum-agi i yergazen kan umi yettwaxdam. Ar ulac ssalamu ɛlikum ntuma. Ntum, amek akken i tura, ntunna neɣ tamerbuṭa, neɣ ulac ssalamu ɛlikum tu tamerbuṭa, neɣ ssalamu ɛlikum-agi yettwaxdem kan i yergazen, xaṭer kunemti ur tegzistimt ara, kunemti ur teḥsiben ara, kunemti mačči d tilawin di lislam. Kunemti yettabaɛen akka taẓallit, yettabaɛen lḥiǧab, yettabaɛen ccyax n lǧameɛ, yettabaɛen awal n Ṛebbi, ur kent-neḥsib ara, ur kent-id-nzeddi ara deg wayen yelhan, akk lehdur n Ṛebbi, akk ɣef nnisa, ḥaca d ccwaṭen, ḥaca d yir lɛibad, d yir ccmayet, tilawin d rrxasat, tilawin akka, tilawin akka, tilawin akka. Ccah deg-kent, awer tekkremt, a tigi yettabaɛen akka ccɣel-agi. Ad tiɣilimt toujours soumises, ad tilimt toujours des esclaves, parce que tettamnemt s ccɣel-agi, parce que d kunemti i yebɣan. Llant tlawin yeqqaren, Allô? Oui, azul. Oui, ça va. Ah, tebɣa ad d-thedreḍ, neɣ? Y a pas de problème. Tura ad kem-xedmeɣ, ad s-xedmeɣ le micro, ad d-hedreɣ. D'accord? Ad d-tiniḍ tikti, bien sûr. D'accord, ṣaḥit. Donc, aytmaten, atan sɛiɣ une invitée, dɣa d tameṭṭut, imi d-hedreɣ ɣef ccɣel-agi, imi d-nniɣ akkenni, ssalamu ɛlikum-agi, ulac deg-s irgazen, isem-is ulac deg-s tilawin, i tlawin kan, i yergazen kan umi yettwaxdam, mačči am nekni s teqbaylit ad d-tiniḍ axir fell-akent, axir fell-awen, ɛeslama-nkent, ɛeslama-nwen, nefka lqima i tmeṭṭut, nefka leqder i tmeṭṭut. Azul fell-am a Massa. Azul fell-ak a Dda Ḥmed, azul i wid i d-yesmeḥsisen. Nekk mi k-sliɣ bɣiɣ acu ad d-iniɣ ɣef wayen yeɛnan, acu ara d-iniɣ, asujet-agi, asentel ahat, asentel-agi. Mi qqareɣ nekkni s Leqbayel, wwin-aɣ-d tameslayt ur yellan ara d ayla-nneɣ, nerfed-itt, neǧǧa tameslayt-nneɣ. Tura, aṭas n Leqbayel i d-ikkren, ladɣa ilmeẓyen akked telmeẓyatin, bɣan alukan ad nerfed ayen akken neǧǧa, neǧǧa ayla-nneɣ, nerfed ayla medden. Akka nessebdad alukan-agi s taɛrabt, taɛrabt tutlayt taberranit ɣur-neɣ, mi mačči tutlayt-nneɣ. Nebɣa ad nuɣal ad nesseqdec imeslayen-nneɣ, ad neqqar azul. Mi awal, awal acu yesserxawen nekkini, mi ara teqqarem kan tameṭṭut, tameṭṭut, ma magawa, tameṭṭut, tameṭṭut. I Leqbayel-nni yetterfaden ayen akken ifuḥen i d-ilmed ar medden, neɣ di ddin, yetterfad-it-id i la clique. Ur d-neqqar ara kan tameṭṭut, tameṭṭut, tameṭṭut tettwaḥqer, ula d netta sḥefḍen-as amek ara yeḥqer tameṭṭut. Yeḥfeḍ, yeɛmed, yugi ad ibeddel, nekkni nebɣa ad yuɣal ar tabrit. Nebɣa ad fetḥen wallaɣen n yemdanen, ad teǧǧuǧeg tmurt-nneɣ, ẓriɣ ara ma ssawḍeɣ-d lmisaj. Yelha, d awal igerrzen, d awal lɛali. Ur d-neqqar ara kan d tameṭṭut tettwaḥqer, oui, oui, tura, nekkni imi d-nniɣ ssalamu ɛlikum-agi, xelqen-t-id yinselmen. Ur d-nniɣ ara xelqent-tt-id tnselmin. Inselmen-agi, c'est des hommes, d irgazen. Wwin-ten-id ɣur-neɣ, ddu, qqaren-ak, acu tebɣa tekka ddunit, s tidet ad tuɣal ad d-tefrari. Bḍan Leqbayel i tuɣ, i yettasmen ɣef wayla-nsen, bḍan armi bdan-d la sseqdacen wid-agi n azul, tura nerfed-it, nebɣa ad nuɣal ɣer laṣel. Nesɛa aṭas imeslayen. Ni Leqbayel fkan axeṣṣar. Mačči ala nutni i yetthuddun deg-neɣ, même nekkni ṭṭejra-nneɣ tefka afus n tqabact. Afus n tqabact iruḥ deg-neɣ. Acuɣer ur heddreɣ ara tameslayt? Acuɣer heddreɣ timeslayin n wiyaḍ? Acuɣer ur d-ssemmayeɣ ara ismawen-nneɣ? Acuɣer ad d-terfadeɣ ismawen iṛumyen, ismawen n waɛraben? Tura, lukan d lebɣi, ur d-nniɣ ara, ils sont libres. Ad ssawḍen, même tura k-qqaren isem-agi Yuɣurṭa d arebrab. Ṭṭfen yiwen uqcic di Wehran, d aqbayli, semman-as arebrab, parce que isem-is Yuɣurṭa. Ayen i sen-yehwan semman-aɣ, mi nekkni i yefkan axeṣṣar, iruḥ ufus deg-neɣ. Ad tesmayen ismawen iṛumyen, ad truḥeḍ ɣer l'Amérique, ad k-ṭṭfen isem uṛumi, ur k-ttaṭṭafen ara isem n teqbaylit. Dagi di Fransa, tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Mačči di Fransa, ma di Fransa, yella ciṭuḥ wugur, mi di tmurt. Di tmurt, ça dépend. Di tmurt, ar ass-a n wussan, ar ass-a n wussan, akken i ǧǧiɣ yiwen uqcic, bɣiɣ ad s-semmiɣ isem n teqbaylit, win ay t-ṭṭfen, fkan-iyi-d di l'Amérique, Tizi Wezzu, fkan-iyi-d la liste des 300, 3000. Les 3000, je pense, 3000 prénoms autorisés par le gouvernement. Non. Ilaq ur ttawḍen ara 3000 a weltma, xaṭer ma yella d ismawen i ɣ-d-wwin nutni, d ismawen n Ṛebbi. Qqaren-ak Ṛebbi yesɛa 99 n yismawen. Ur ssawḍen ara 3000 ilaq, neɣ beddlen. Ad d-iniɣ ur cfiɣ ara, est-ce que 3000, 300, ur cfiɣ ara. Nniɣ-am normalement 99, Ṛebbi yesɛa 99 n yismawen. Xaṭi, xaṭi, mačči d ayagi-nni. Mačči d ayagi tasujina, nekkini tikti-nneɣ bɣiɣ lukan nekkni ad neqqal lɛeqliya-nneɣ, ad nuɣal d acu nella, ad neɛqel iman-nneɣ d acu-yaɣ, ilaq ad neɛqel abrid-nneɣ, ma tserseḍ aqbayli gar Iṛumyen ad ibeddel laṣel-is, ma tserseḍ gar Waɛraben ad ibeddel lvista. Fkan-aɣ axeṣṣar. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Am d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, ay xqaɛt, am d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, ce que j'ai remarqué. Non, c'est ce que j'ai remarqué aussi, am d-fkeɣ yiwet lḥaǧa. Dagi di Fransa, par exemple, jamais walaɣ aqbayli, luk d teqbaylit, ruḥen qḍan-d akken. Yettruḥu weḥd-s neɣ yettruḥu weḥd-s. Ar ass-a n wussan, ɛerḍeɣ ad kecmeɣ akka dans un grand magasin, ama d Leclerc, ama d Auchan, ama d Carrefour, ad waliɣ akk Iṛumyen, wwin-d akk tilawin-nsen, neɣ les copines-nsen, qeṭṭun-d akken, mi xeẓreɣ taqbaylit ad tt-afeɣ weḥd-s. Mi xeẓreɣ aqbayli ad t-id-mmagreɣ weḥd-s. Jamais, c'est rare, c'est rare, c'est rare de rencontrer argaz aqbayli akked tmeṭṭut-is. Soit yettsetḥi yes, soit yettsetḥi yes, soit ixeddem-itent, yettagad ad yettwaṭṭef. Xaṭer la majorité deg-sen d axedmi i t-xeddmen, axaṭer tlawin medden akk sɛant lqima, sɛant lɛezz, sɛant lḥerma, mi tameṭṭut-is ur s-yettak ara lqima. Taqbaylit ḥeqren-tt. Taṛumit akken i s-ihwa tella, akken i s-ihwa tɛac, akken i s-ihwa texdem, gan-as azal, gan-as ccan. Mi taqbaylit meskint xas sɛan ur tɛedda ara. Bon, tant pis pour eux. Win uɣur i d-teɣli-d tɣawsa yelhan gar ifassen-is, yugi-tt, tant pis pour lui, hein. D netta ara ixesren, tura wagini d asuji nniḍen. Imarciyen di Fransa, di Kanada, acu xeddmen? Ferrɣen ccɣel, yerna ṭṭfen-d Mḥend xas d mmi-s n tfamilt, xas yelha, tili tmeṭṭut-is belli ad truḥeḍ s amarci. Acu n yiwen imarciyen? Acu-ten? Axaṭer ḍaɛen, axaṭer ma nutni smeḥsisen. Atta tmeṭṭut leflani, attan yelli-s leflani, attan, truḥeḍ ad tqebḍeḍ, yella wi k-yettarasen. Mi ttawin-d akk stut, mi ttawin-d akk yir lefhama, mi ttawin. Mi lukan i ten-ttbelliɛen imdanen, qqaren-asen d acu i k-iruḥen, tusiḍ-d ccɣel-ik, neɣ tusiḍ-d ad tekkseḍ lxiq, neɣ tusiḍ-d ad tewteḍ adur, d ccɣel-ik. Ṣafi nekkni ttrebga-yagini, ur ẓriɣ ara, nati-s akken i s-yenna yiwen, nati-s imerṣa-yagini, dayen, ama yadda lqecc-nsen ad tbeddel, acu nekkni neḍmeɛ deg wigi d-ittenkaren, les jeunes, deg ilmeẓyen akked tlemẓiyin agi d-ittenkaren, neḍmeɛ ad tbeddel teswiɛt ar wayen yelhan, ad nelmed ayen yelhan. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ a weltma. Justement, tura acu bɣiɣ ad ẓreɣ, acuɣer, acuɣer, semḥ-iyi, acuɣer ur yetteddu ara, acuɣer argaz ur yetteddu ara akked tmeṭṭut-is? Cfiɣ même zik, nekkni, ma ruḥen ar tmeɣra, ma ruḥen ar lexla, argaz ad izwir, tameṭṭut ad tabaɛ deffir, neɣ nettat ad tezwir, nettat ad tabaɛ deffir. Wagi d imɣaren-nneɣ, necfa-yasen-d akkagi. Yeɛni ur neẓri ara acuɣer le bras sous bras-agi d acu s-ssukksen, ur ttaṭṭaf ara deg ufus tameṭṭut-is, akka ttaṭṭafen akk tiṛumyin-agi deg ufus, ad tafeḍ d aqbayli yuɣ taṛumit, ad tt-teṭṭef deg ufus, ad ruḥen. Mecki d taqbaylit xaṭi, ma wacu aɣ-d-walin medden, meḥsub d lɛib, axi d tameṭṭut-ik. Neɣ axir ad teṭṭfeḍ tayeḍ gar ifassen-ik, wala ad teṭṭfeḍ tameṭṭut-ik. Awjen, awjen lecɣal, awjen lecɣal. Lecɣal anda ara setḥin, ur ttsetḥin ara, lecɣal anda ur ttsetḥin ara, ttsetḥin. Voilà. Kra, ak-qqaren, il faut pas généraliser, on généralise ara. On généralise pas. Tura nekkni nhedder-d ayen nettwali, ayen nettwali la majorité. La majorité, on est comme ça. Yerna d ṣṣeḥ. Argaz déjà ad iddu akked tmeṭṭut-is, tella yiwet lḥaǧa nniḍen, d ṣṣeḥ, tilawin tiqbayliyin ma tekcem akka ar umarci, ad tezzi, ad tezzi, alamma tesɛa argaz-is. Ur ẓriɣ ara imir ula d nettat est-ce qu'elle est complice n wannect-a, alamma yerwel, as-yini ha yi-d-tafeḍ deg umkan flan, ad iruḥ ad yeqqim deg wabɛaḍ imekwan. Axaṭer, généralement, argaz, mi ara, argaz aqbayli ssneɣ nekkini, akk iqbayliyen, ad ikcem dans un commerce, d acu yessen? Yessen anda yella ad d-yawi aɣrum, yessen anda ad d-yawi aksum, yessen anda ad d-yawi ccrab. Mi tameṭṭut ad tdewwer akk les rayons. Dewwer, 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 ddem-d wa, sers wa, err-it, dewwer, ad tewweḍ waḥed 2 swayeɛ, argaz après supporte pas. Alors, ini-yi-d ayɣer aṛumi ad iddu akked tmeṭṭut-is d taṛumit, yessupporte, aqbayli ur yessupporte ara. Ur neẓri ara imir ma d nutenti. Tura tagini d tamsalt yeɛnan ttrebga, nekkni s la société kabyle, c'est une société masculine. Akken i d-nenna, nekker-d argaz yesɛa azref ar kullec, tameṭṭut tesɛa aṭas n tlisa, tameṭṭut aṭas ilaq ad tbelleɛ. Ad m-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, encore plus grave. D tameṭṭut i t-id-yewwin ar Fransa. D nettat i yesɛan takeṛṛust, nettat i s-d-yuɣen takeṛṛust, eh ben, d nettat i inehṛen, ma akken ara yili akked tmeṭṭut-is, ma akken ara truḥ weḥd-s, nettat i inehṛen, ma akken ara yili d tmeṭṭut-is, netta ara inehṛen. Akk iqbayliyen akk akka i xeddmen, ur neẓri ara acuɣer. Est-ce que c'est un manque de confiance? Non, est-ce que d l'islam i sen-ixedmen un manque de confiance? Tamsalt a Dda Ḥmed ad d-ihḍren, nekkini ur sɛiɣ ara azref ad d-wteɣ di lɣaci. Mačči d tiyita, non, neqqar-d acuɣer. On est en train, non, on est en train de, non, non, aql-aɣ neqqar-d ayen yellan, ayen nettwali, mačči d tiyita i nekkat. C'est des cas, c'est des cas, c'est des cas. Chaque cas est un cas particulier. Non, non, la majorité des Kabyles, ma ur tnehheṛ ara tmeṭṭut-nsen. La majorité des Kabyles, xas tesɛa lpirmi tmeṭṭut-is, ur yetteddu ara yid-s. D netta ara inehṛen. La majorité. Ah, anwa as-yini ad iruḥ, par exemple, ar tmurt, as-yini tmeṭṭut-is, yya nawi à l'aéroport. Wallah ma iqbel-itt. I kečč a Dda Ḥmed? Ah, nekkini ad tt-nehṛeɣ, ad dduɣ, acu tteqqneɣ allen-iw, gganeɣ. Meqqar. Aha, kker fell-awen, aha. Eh, voilà, c'est-à-dire quand même, nettseyyi nbeddel lɛeqliya-nni n lmuslimin. Leqbayel ad ak-d-inin, axaṭer amara kkaten di ddin-agi-ni, xaṭer, bon, nekkini pour moi la religion est personnelle, chacun pour soi, i d-yettḥekkim ara umdan ad amneɣ neɣ ur ttamneɣ ara, ttqadareɣ akk les religions du monde, ma wid ur nettamen ara ttqadareɣ-ten, wagini kul yiwen di ccɣel-is, ssawal-asen i Leqbayel-nneɣ, axaṭer nneɣ. Eh, tura, wagi kul yiwen amek yettwali, mais llant leḥwayeǧ quand même, anda i ilaq ad nedkuriji iman-nneɣ, ma tettɛiciḍ di tmurt anda d tilawin i inehhṛen aṭas. Lukan ad ruḥeɣ tura, ad m-d-sekneɣ, ad ruḥeɣ ar ubrid tura akkagi, ad m-d-ḥesbeɣ nombre de femmes qui conduisent, lukan nombre n yergazen, ma iɛedda-d wergaz, semḥ-iyi, ma iɛedda-d wergaz s tkeṛṛust weḥd-s, sik d aqbayli neɣ d aɛrab. Neɣ d aṭurki. Mais wid, Tiṛumyin, les Allemandes, les Suisses, les Chinoises, ur ẓriɣ ara nekkini, tiberkanin, iberkanen, tiberkanin, ttwaliɣ-tent, eh ben, ils sont plus civilisés que nous, iberkanen, ils respectent la femme mieux qu'un Kabyle. Ayɣer? Eh ben, je te jure, ar ttwaliɣ tiberkanin, ttawint-d irgazen-nsent tiberkanin i tkeṛṛust. Mais bac ad twaliḍ acḥal iberdan, kad aql-i zedɣeɣ les bâtiments, zedɣeɣ les pavillons, zedɣeɣ akk à peu près, ttwaliɣ, ttrumarkiɣ, mais ssneɣ Leqbayel, jamais ad twaliḍ tameṭṭut-is di le commerce, jamais ad twaliḍ, ad twaliḍ yedda-d deg tmeṭṭut-is tnehher-d, jamais. Oh, yes, d lɛib, lmuslimin, lmuminin. D lɛib, parce que nniɣ-am-id, ssalamu ɛlikum, yettwaxdam kan i yergazen, yettwaxdam ara i tlawin. Nniɣ-ak, c'est une société masculine, ça veut tout dire. Une société masculine, de tout qui permet l'homme a accès à tout, la femme a beaucoup d'interdictions. Nlul-d, nekker-d di tmetti anda i d-newwi ayla, déjà nekkni ur nemyeɛqal ara bu gar-aneɣ, ur ẓriɣ ara, nniɣ-ak aqbayli, anda iṭerreḍ akini, yeẓra ara d acu-t. Yeṭṭif ara aṭas n Leqbayel, ur ṭṭifen ara di tnaṣlit-nsen. Acu ara k-d-iniɣ, sawel-asen, sawel-asen ad k-d-inin, ad d-fken tiktiwin-nsen. Mais tameṭṭut ini ɣer txaweḍ tura, d ḥlit i tḥella. Tḥella tiqbayliyin s umata ḥercent, xeddment, msakit, ttakent leɛtab i terwiḥt-nsent, ttḥellint-d, ttḥebbirent. Si zman qiddem tella la femme kabyle est une femme combattante, mačči d lḥif i ḥemmlent, axaṭer llan wiyaḍ qqaren-as d lḥif i ḥemmlent, d ddel i tekreh, tḥemmel ad tekkes ddel ɣef yiman-is. Ad taẓ ar zdat, surtout les plans, ama d ciṭuḥ i leqraya, neɣ deg uḥelli n wedrim, ttḥellil adrim. Akka, tanemmirt-im. Ma tesɛiḍ aseqsi nniḍen, Sɛiɣ yiwen useqsi, am t-id-rnuɣ i kemmini kan dɣa, kemm yettɛicin di l'Europe. Ad yi-d-tiniḍ kan yiwet lḥaǧa. Di Kanada. Di Kanada. Pardon, enfin, l'Europe neɣ Kanada, pour moi, parce que kif kif la même, yiwet temɛict neɣ yid-sen. Am d-iniɣ, ini-yi-d, est-ce que twalaḍ, par exemple, Leqbayel dduklen dinna, est-ce que ttemɛawanen, par exemple, dinna ɣur-wen? Nekk dagi anda akka lliɣ, Leqbayel, d acu xeddmen, ttarran-tt kan i tissit. Ur ẓriɣ ara ma yella d tuffra i tteffaren msakit daxel n wayen i ten-yuɣen, c'est-à-dire, c'est un abri, wala un film, neɣ ad iruḥ mum iḍerrun i tmurt taqbaylit. Teẓriḍ, a Dda Ḥmed, qqaren-as ad nhedder ad nettemsefham. Yezmer nekkini ad hedreɣ ɣef lḥaǧa, mais lukan ad d-invitiɣ argaz nniḍen, ad k-d-yini ayen nniḍen. Hedreɣ akked yiwen, qqareɣ-as, acuɣer Leqbayel ṭṭaqa deg-wen ad tteskaren, yenna-k il faut pas généraliser, nemxalaf akk, mgaraden akk, bṣaḥ akka i d imedyaten. Tamurt n Leqbayel, win tt-id-irefden, d irgazen iɣriben, mais bien sûr, ma d-nini d irgazen iɣriben, wid izewǧen, même tameṭṭut-nsen ki ṭumubil, uxxam-nsen i tmurt, akken ad sen-ibnu, akken ad iceyyeɛ umuḍin. Akken tettwali iɣriben msakit dagini, xeddmen, ttmeḥḥinen, i tmurt awi-d, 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 ur ẓran ara d acu d lɣerba, acu yellan lɣerba, amek i ttḥellin, lama lmeṣruf yella da, lama tamɛict dagini, ilaq ad tṣerfeḍ, surtout ladɣa ma tesɛiḍ igerdan. D ṣṣeḥ, wacu i d-yenna? Bnant, mais tettekki tmeṭṭut, mačči ḥala irgazen, tettekki tmeṭṭut, axaṭer zik iɣriben-nneɣ akken i llan dagini, ǧǧan tameṭṭut di tmurt, ǧǧan tiwaculin-nsen di tmurt, arraw-nsen. Donc, ayen akken i d-iḥella, tettekki tmeṭṭut, tesker-as-d axxam-is, teṭṭef-as axxam-is, neɣ ẓriɣ ara terfed-as axxam-nsen. Ma mi d-qqimen di tmurt, d ṣṣeḥ nettwali ṭṭaqa deg-sen, tissit, tissit-nni. Bon, ahat d tamusni i ten-id-ikksen, ur ẓran ara acu d l'alcool, ilaq ad tesweḍ avec modération, il réduit l'immunité n umdan, yessenqas di tezmert, yettḥellilen ɣef waṭṭanen di tfekka n umdan, yessufuɣ leɛqel, ça dépend daɣen tusi n yergazen, yella yiwen ad isew aṭas, ur s-yezmir ara, yella wayeḍ, bon, ça dépend, ṣafi, ur neẓra ara, ur neẓra ara, yezmer d tamusni, ur lmiden ara, et pourtant dagini, i Fransa, mačči d les loisirs i ixuṣṣen, mačči d amkan anda txedmeḍ, mačči d les loisirs i ixuṣṣen, d lweqt i yettxaṣṣan. À savoir la fréquentation-nsen. Yezmer ad ttemlilin di lbarat, axaṭer din i ttemlilin Leqbayel, wala ad ruḥen ad mlilen, yerna semman-as lqahwa, llan kra ikerhen ad d-tiniḍ awal-agi lbar. C'est possible, d annect-agi daɣen, c'est-à-dire le lieu de rencontre-nneɣ, soit d lbar, soit d... Mais ça dépend aussi de la fréquentation. Zemren ad mlilen, ad s-inin ad nruḥ ad nexdem lfooting, zemren ad mlilen des familles deg uxxam, ad ssersen i warraw-nsen iceṭṭiḍen n Leqbayel, ad mlilen ad qeṣṣren s leqder, zemren, aṭas n lecɣal i yellan di Fransa, ad ffɣen akken i lwaḥid. Bon, tura nesla ils vont organiser, je sais pas, des concerts pour yennayer-agi i d-iteddun. Zemren aṭas n lecɣal i zemren ad xedmen di Fransa, akken i d-nniɣ, di Fransa, di Kanada, surtout, heddreɣ-d aṭas ɣef Fransa, din i nesɛa aṭas n yeɣriben, d tin i iqerben ar Lezzayer. Bon, yezmer d la fréquentation, d leɛqed-nsen, ur ḥfiḍen ara, ur kcimen ara le monde nniḍen, akken ad d-ikubren, ur bɣan ara, bɣan ad qqimen akken llan. Ilaq ma truḥeḍ ɣer tmura nniḍen, ad twaliḍ, ad tissineḍ, ad tfetḥeḍ allaɣ-ik, ad tessekneḍ i wayeḍ. Mačči d asufeɣ ad tessufɣeḍ leɛqel i wiyiḍ ur d-nessaweḍ ara lḥaǧa-nni. Mi ma d-nini tamurt, ma mi tmurt, llan lɣaci, ssnen ayen yelhan, ssnen leqraya, ssnen kullec. Ur d-neqqar ara yiwen tufka-s tegnit ad d-yas ar Kanada neɣ Amarikan neɣ ad iruḥ ar Lurup. Tettunefk-as tegnit neɣ, ẓriɣ llan wid yeqqaren yura. Yif wid yeqqimen di tmurt, i tmurt nesɛa irgazen fehmen, tilawin fehment, irgazen yeɣran, tilawin yeɣran. Nesɛa kullec, nesɛa des personnes instruites, nesɛa des personnes cultivées, il y a un peu de tout, hein. Ur d-neqqar ara nif ṣṣḥab tmurt, hein. Ouais. Ah, ma d-nenna ara tura mačči d annect-nni, le sujet-nneɣ nekkni. C'est pour savoir kan, est-ce que lɛeqliya n uqbayli ad tbeddel ciṭuḥ neɣ ur tbeddil ara, neɣ xaṭer lecɣal-agi irkelli tura, lecɣal-agi, n'oublie pas que c'est l'islam, xaṭer anwa i d aḥbib n tmeṭṭut, anwa i d nnefs n tmeṭṭut d argaz, anwa i d nnefs n wergaz d tameṭṭut. Bac akken ad tkomplitiḍ d tameṭṭut. Meɛna, comme l'islam yeskerh-asen tameṭṭut, yerra yekkes-asen-tt, ufan-d deg umkan n tmeṭṭut-nni, llan imekwan, au lieu ad yeqqim luk d tmeṭṭut-is deg umkan-nni, ad yeqqim axir luk d tqerɛet n ccrab, neɣ luk, hata l'islam ce qu'il a fait. Neɣra yakk deg uɣerbaz, neɣra yakk deg uɣerbaz, sḥefḍen-aɣ akk tixurdas-nni akked, je sais pas amek i s-iqqar winna, ur t-id-qqareɣ ara amek i s-iqqar, neɣra akk deg uɣerbaz-nni, mais ça dépend, en fait, des réactions akked l'impact-nni yesɛa wacu akken i neɣra ɣef yimdanen. Llan wiyaḍ ugin-t, nseqsay, on se posait des questions à l'époque, mais nutni qeblen-t, iffeɣ fell-asen. Ixuṣṣen yergazen, iffeɣ fell-asen. Tura ad sqedcen ciṭuḥ aqerruy-nsen, ur neḥwaǧ ara aṭas n tmusni, ad sqedcen cwiya aqerruy-nsen, ad walin lḥeqq, tameṭṭut d amdan, argaz d amdan, s yizerfan-nsen, s les responsabilités-nsen, bah, je pense tout est partagé, hein, il y a pas question de... Hatan, ma tettwaliḍ, hatan, netta d tameddakelt-is ay yettazzal, ha-tt-an tameṭṭut ad txeddem la marche. Tu vois, annect-a akk ixuṣṣ-aɣ nekkni, ixuṣṣ-aɣ, xaṭer ẓran akk, asma qqaren-ak derrière un homme fort, il y a une femme. Aɛraben ẓran, ẓran waɛraben annect-agi, alors amek i xedmen, skerhen i wergaz tameṭṭut bac ur yettili ara fort. Surtout argaz aqbayli, argaz aqbayli, ẓran akk belli وراء كل رجل عظيم امرأة, yeffeɣ-iten leɛqel amek xedmen imir, ferqen argaz d tmeṭṭut, s wacu? S lislam-agi ur nemɛin ara, tameṭṭut diri-tt, tameṭṭut zziniya, tameṭṭut akka, tameṭṭut cciṭan, tameṭṭut, tameṭṭut, skerhen-as tameṭṭut i wergaz, alors que, ayɣer? Bac akken ad s-izmiren. Semḥ-iyi ad d-kemmleɣ ass-agi, tamurt taqbaylit, s wacu i yeɣli wergaz? Parce que tameṭṭut ur s-d-tefki ara afud, axaṭer ikerh-itt, yeskerh-as-tt lislam. Lukan mačči d lislam-agi i yeskerhen i wergaz tameṭṭut, tili ad tekker lgirra, tili ad nessufeɣ encore iǧadarmiyen, nessufeɣ akk iɛerbuben-agi, nessufeɣ akk, nerẓ akk leǧwameɛ-agi, nessufeɣ lecyax-agi i d-ittruḥun, iferq-aɣ gar tasa d way turew akken qqaren. D wagi d aproblème-nneɣ. Ad nebɣu neɣ ad neqqim. Oui. A Dda Ḥmed, ad k-sneḥseɣ, ad tesneḥseḍ. Bien sûr. Ala xaṭer ad tesqedceḍ leɛqel-ik, leɛqel-ik i walleɣ-ik anda yella. Ad tesxedmeḍ, ad D ayen am qqareɣ, yečča-yasen lislam, yečča-yasen lmux-nsen. Ttḥeqqiren yerna seqsayen. Yečča-yasen lmux-nsen, mi ara s-tiniḍ i tmeṭṭut mutaḥeǧǧiba belli lislam-agi, ssalamu ɛlikum, ur tettekkiḍ ara deg-s, belli lislam-agi ur kem-iḥsib ara, lislam-agi iḥseb-ikem d taqeddact, tu n'existes pas, u yerna ad k-tini, tesɛa allaɣ, teɣra kullec, lameɛna ad k-tini lislam d awal n Ṛebbi, lislam yelha, lislam akka, lislam akka, alors que ḥaca tiyita deg-s. Akk ṣṣurat akk yekkat-d ɣef tmeṭṭut, lameɛna nettat, ini-yi-d ma tesɛa allaɣ neɣ ur tesɛi ara. A Dda Ḥmed, a Dda Ḥmed, yella wanda i tettwaḥqer tmeṭṭut, ma ilaq ur nettezzi ara kan daɣen ɣef usuji. Non, tura mačči ala tameṭṭut, même argaz, même argaz, anwa s-yessarden lmux-is, yessared-as. Tenna-yas i wergaz, kečč xdem-as akka, ɣer-as akka, ṣafi ula d netta d lḥayawan, entre parenthèses. I d lḥayawan, bien sûr d lḥayawan. D acu, asma, d acu mi teqqareḍ kemmini une cervelle? Semmeḥ-iyi, d acu d la cervelle, d acu d lmux? C'est une forme, ad t-id-tformiḍ akken i k-yeɛǧeb. C'est un moule. Akka tura, lɛeqliya n uqbayli, il a été formaté, c'est-à-dire c'est un moule, yettwaxleq-d akka, bac ad t-nbeddel nekkni, c'est difficile. Aql-aɣ ara nettazzal ad nbeddel. Acu d ugur tura? Acu d ugur? Ugur, ugur ilaq ad yemlil, ugur ilaq ad yemlil tmeṭṭut d wergaz, aqbayli, taqbaylit d uqbayli, ad mlilen, ad bedden i sin deg yiwen ubrid, ad ttixren, ad hedren i sin ɣef lislam-agi, ad agin i sin lislam-agi, ad twaliḍ amek ara teḍru. S leqraya, s la science, s lefhama akked lemqadarat. S leqraya ara neffeɣ ɣer waya, ma d neɣra ara. Arǧu tura, nniɣ-am-id ar da nesɛu l'union, ar da nḥemmel tameṭṭut taqbaylit, ad ɣ-tḥemmel tmeṭṭut taqbaylit, axaṭer tilawin tiqbayliyin akk, ad s-tiniḍ aqbayli, ad k-tini ya Laṭif, argaz aqbayli, ad s-tiniḍ tameṭṭut taqbaylit, ad k-tini ya Laṭif. Mi s-d-tuddreḍ i tmeṭṭut taqbaylit, argaz aqbayli, ad k-tini ya Laṭif, d yir lɛibad. Di lɣerba d tidet. Même partout, ad s-tiniḍ i tmeṭṭut taqbaylit, aqbayli, ad k-tini ya Laṭif. Wagi d ayen yellan, mačči meḥsub ur ten-ttefra ara, ur nettɣum ara iṭij s uɣerbal. Izad axaṭer tilawin dagi ufant iman-nsent, xeddment, sɛant ixxamen weḥd-sent, llant akken i sent-yehwa. Akka ihi, ẓriḍ ad d-iniɣ aql-i qujjreɣ. Ẓriḍ yenɣa-yi usemmiḍ, parce que ṭṭfeɣ sin les portables, les gants ulac. Aḥeqq Rebbi. Nekkni d asemmiḍ. Allah d asemmiḍ. Tanemmirt-im, ḥuddu ḥunnu fell-am kemm i d-itebɛen. Tanemmirt, ay yiwwas ad s-nɛawed. Tanemmirt a weltma, ḥuddu ḥunnu fell-am. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, kemm i d-yessawlen, kemm i yebɣan ad d-tiniḍ akk, xaṭer llant tlawin ttkukrunt Ḥmed Aberkan, nekk ay atmaten xaṭi kkes aɣbel. Tameṭṭut taqbaylit, nekkini steɛṛfeɣ belli nettat i d tagejdit n wexxam aqbayli, nettat i d tanaṣlit. Wala steɛṛfen akk zmiren ara kan ad t-id-inin. Ih, akka, weltma, ṣaḥḥit, ḥuddu ḥunnu fell-am. Tanemmirt-im. Voilà, donc nseddi weltma-tneɣ-agi, as-nini ḥuddu ḥunnu fell-am, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Il est sincère, il est franche, il est direct. D ayen i tettxemmim teqqar, il est spontané. Wagi mačči d lɛebd yettxemmimen, icbukat, d tameṭṭut, vraiment thedder direct. Ad twalim amek i d-tteffɣen lehdur deg uqemmuc-is, tteffɣen deg wul-is aussi. Tenna-d akken tettwali, akken tessen, yerna d tameṭṭut iṛeznen. Ma twala-k teffɣeḍ i sujet, k-tini xaṭi, mačči d wagi d asujet, ma twala-k ɛerqet-ak, contraire, ad k-id-ḥami, ad k-id-ɛiwen, bac akkenni ad yelhu, ad telhu la discussion, ad yelhu umessage i tmurt taqbaylit. Donc, ad wen-d-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen, akka d asemmiḍ, j'espère que vous avez apporté quelque chose, j'espère que leɛtab-agi, leɛtab akkagi, ad d-yekcem s ixxamen, ɣas akka tamurt taqbaylit, deg-s, sagi, teẓram akk lbuṭ, ad nwali lemyur-agi, la suite d acu-tt, ad teẓrem d acu-tt lemyur, ddeɛwessu n teqbaylit, la suite n wigi akka i d-ibedden ar lbuṭ, neɣ n wid ibuṭin, ad teẓrem belli ddewla-agi, akken telliḍ n 62 ara teqqimeḍ 62. Ddewla-agi ar zdat 30, ar deffir 40, ad teqqimeḍ kan di tlemmast, jamais ad tavansiḍ di ddunit. Ur tezmireḍ ara ad tavansiḍ akka ad tavansint akk leǧnas-agi, akka ad tavansin medden, akka xeddmen, fkan lqima i wasif, fkan lqima i waman-nsen, fkan lqima i ttjur-nsen, fkan lqima i lebni-nsen, atna d lɣaci akk s tkeryas, s lḥamu, s yixxamen. D ṣṣeḥ, ḥaca win ur nebɣi ara ad yili bien, i Tigi d axeṣṣar. Ayɣer? Tagi d tamurt taberranit, c'est normal. Win akken ad d-iruḥen meskin bla lekwaɣeḍ, bla ayennat, c'est normal, iwɛer-as bac ad yili bien, mais dès que ad yesɛu lekwaɣeḍ neɣ acu, ddewla n Fransa ur t-tettaǧǧa ara, neɣ partout anda yella. Diɣ nekkni s Leqbayel dagi nettemɛawan, surtout tura d ccetwa, d asemmiḍ, ugad yellan akk sans papiers neɣ les étudiants ixuṣṣen, a lufan ad nxedmet lḥaǧa tameqqraḥant, tameqqraḥant i la communauté kabyle, ad nesɛu yiwen ara iḥekmen les Kabyles dagi, ad nesɛu yiwen n uḥkim, parce que akkagi aḥkim ur nesɛi ara aḥkim, anwa yugad ma yeqqim. Akkagi ur nesɛi ara iḥkimen nekkni s tmurt taqbaylit, ulac tin ad nedder ad txellṣeḍ chaque mois une taxe i win ad d-yasen, i win ihelken, i teqcict iqqaren, i uqcic iqqaren, ur nesɛi ara akk ccɣel-agi, akka i xeddmen wiyaḍ. Asmi sliɣ nekkini, par exemple, les, amek i sen-qqaren, les Yougoslaves-agi yettilin dagi, neɣ les Juifs, neɣ les Tchétchènes, sɛan akk quelqu'un qui les représente, neɣ amek i s-qqaren, amek i as-nsemmi, neɣ amek i nga, ur nemyeḥmal ara vraiment wway gar-aneɣ, ur nettemɛawan ara. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ad d-iniɣ vive Ferḥat, vive Ferḥat, vive Ferḥat, win ur nebɣi ara iwet aqerruy-is ar lḥiḍ, vive Ferḥat, vive la Kabylie, vive tamurt taqbaylit. Sniɣ i Ferḥat, aḥuddu aḥunu fell-ak, vive le MAK, vive Ferḥat, win ur nebɣi ara ad iruḥ ad iẓer d acu ara yexdem, ad yerẓ, ad iwet iman-is s tqabact. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen.